friends, today we are going to learn second chapter, health and diseases. Friends, have you taken ever a leave from the school for feeling sickness? Yes, when we are feeling illness, we can take the leave from the school. What will happen exactly when you feel the illness? In the illness, there is our normal health is disturbing. Some may get there is a fever or headache, there is a pain in our body, then common cold, and the uncomfortable feeling is start. That is happening in the sickness. Some diseases are cured in household remedies because they are very short time period. But some are the severe and they could not be cured. So we consult our doctor and required medicine. For their consultation, we take and the regular medicine, we feel a relief. So what is the health and what is the disease? This definition we could be learn. Health. Health is the state of physical, mental and social well-beingness, not merely the only the absence of physical diseases. म्हणजेच हेल्थ म्हणजे काय आहे की आपलं शारीरिक, मानसिक आणि सामाजिक आरोग्य हे योग्यरित्या असणे गरजेचे आहे. जर एखाद्याला कोणत्याही प्रकारचा शारीरिक आजार नसेल तर तो सुदृढ आहे असं आपण म्हणू शकत नाही. देन डिसीजेस, द कंडिशन ऑफ डिस्टर्बिंग फिजियोलॉजिकल अँड सायकोलॉजिकल processes in our body is called as the disease. Each disease has their own symptoms. Then types of the diseases. There is a different types of the diseases like asthma, dengue, common cold, influenza, then cancer, Down syndrome. These are the various types of diseases and each diseases have their specific symptoms. So the coordination to study of the diseases, they will be differentiated into the categories. So there is a types of the diseases. First they are divided into according to duration. ड्युरेशन म्हणजे कालावधीनुसार जे डिसीज आहेत ते त्यामध्ये द क्रॉनिक डिसीज. क्रॉनिक म्हणजे जुनाट दुखणे जी असतात जी बऱ्याच कालावधीपासून सुरू असतात ती. देन अॅक्यूट डिसीज तीव्र स्वरूपाचे आजार. अकॉर्डिंग टू रिझन कारणानुसार होणारे रोग दे आर डिवायडेड इंटू द टू कॅटेगरीज. हेरिडेटरी डिसीजेस, हेरिडेटरी म्हणजे अनुवंशिकतेने आलेले आजार. एक्झाम्पल इज द डाऊन सिंड्रोम. देन अक्वायर्ड डिसीजेस, अक्वायर्ड म्हणजे उपार्जित की जे आजूबाजूच्या परिस्थितीतनं आलेले जे रोग आहेत त्यापासून झालेले. अक्वायर्ड डिसीजेस फर्स्ट इज इन्फेक्शियस अँड नॉन इन्फेक्शियस. इन्फेक्शियस जे म्हणजे एकमेकांपासून संसर्ग झाल्यामुळे होणारे आणि नॉन इन्फेक्शियस जे संसर्ग न होता स्वतःच्याच जे चुकीचे अन्नपदार्थ खाल्ल्यामुळे होणारे जे रोग आहेत ते. इन्फेक्शियस डिसीज दॅट इज द फ्लू, डेंग्यू, दे आर कॉजेस वन पर्सन टू अनदर पर्सन. अँड अक्वायर्ड डिसीज मधला नॉन इन्फेक्शियस that is diabetes, heart disease. These are the acquired diseases. Infectious diseases. Diseases spread through contaminated air, water, food or vectors. That vector is the insect and the other animals are called as the infectious diseases. This chart some infectious diseases. Name of the disease. Pathogen. Pathogen means this bacteria who causes the disease of the living organisms. Mode of infection, symptoms and prevention and treatments. First disease is the tuberculosis, that is also known as the TB. Pathogen bacteria is Mycobacterium tuberculei. Mode of infection कसा होतोय आपल्याला. Spitting by patient through air, prolonged contact with and sharing of the material of patients. सिम्पटम्स क्रॉनिक कफ, ब्लडी स्पिटिंग, इमॅसिनेशन वजन कमी होणे, डिफिकल्ट ब्रिदिंग. प्रिव्हेंटेशन त्याच्यावर उपचार आपण काय करू शकतो. BCG व्हॅक्सिन, आयसोलेशन ऑफ पेशंटला वेगळं ठेवायचे, रेग्युलर मेडिकेशन
ऑफ डॉट थेरपीचा त्याच्यावर ट्रीटमेंट घ्यायची आहे. इन्फेक्शियस डिसीजेस द हेपेटायटिस, जॉन्डिस म्हणजेच कावीळ, हेपेटायटिस व्हायरस ABCDE इतक्या प्रकारचे व्हायरस असतात. दे इन्फेक्शन इज कमिंग फ्रॉम कंटॅमिनेटेड वॉटर, शेअरिंग ऑफ निडल्स, ब्लड ट्रान्फ्युजन. देन सिम्पटम्स ऑफ दिस डिसीज: ॲनॉरेक्झिया भूक मंदावणे, येलो युरिन, जनरल विकनेस, नॉसिया अस्वस्थता, वॉमिटिंग, ग्रे स्टूल. Then prevention: drinking boiled water and proper cleaning of hands. Dysentery: bacteria, virus, Shigella, bacilli, entamoeba. Name of the disease is dysentery, bacteria, virus, Shigella, bacilli, entamoeba histolytica. These are the pathogens. Mode of infection is contaminated food and water. दूषित पाणी आणि अन्नापासून होतो. Symptoms: watery stool, पातळ संडाशी होणे, पेन्स इन ॲबडॉमेन, पोटात दुखणे. प्रिव्हेन्शन: ड्रिंकिंग बॉईल वॉटर, प्रॉपर स्टोरेज ऑफ फूड अँड ORS कन्झम्पशन. देन कॉलरा. विब्रिओ कॉलरी इज द पॅथोजिन. मोड ऑफ इन्फेक्शन इज कंटॅमिनेटेड फूड अँड वॉटर. सिम्पटम्स आर द वॉमिटिंग, सिव्हर डायरिया, क्रॅम्प्स इन लेग, पायामध्ये पेटके येतात. प्रिव्हेन्शन: फॉलोईंग हायजेनिक प्रॅक्टिस, हात स्वच्छ धुवायचे आहेत. अवॉइडिंग ओपन प्लेस फूड, उघड्यावरचं अन्न टाळायचं आहे. ड्रिंकिंग बॉईल वॉटर अँड व्हॅक्सिनेशन अगेन्स्ट कॉलरा. लास्ट डिसीज इज द टायफॉइड. सॉलोमेनेला टायफी इज द पॅथोजिन अँड इट इज ऑल्सो कॉज बाय द कंटॅमिनेटेड फूड अँड वॉटर. सिम्पटम्स इज द ॲनॉरेक्झिया भूक मंदावणे, हेडेक, रॅश ऑन द ॲबडॉमेन, पोटावर पुरळ येणे. डिसेंट्री पातळ संडाशी लागणे. फीवर अप टू द 104 डिग्री फॅरनहाईट. Prevention: drinking clean water, vaccination, proper disposal of sewage. Some important diseases of present days. First disease is the dengue. Female mosquitoes lay eggs on the waterlogged and thereby their population is increases. Different mosquitoes causes the different diseases. Dengue is caused by the Aedes aegypti. That Aedes aegypti, the virus is DEN 1 to DEN 4 and that is called as the flavivirus. The symptoms of the dengue is the acute fever, तीव्र स्वरूपाचा ताप असतो, like the 104 degree Fahrenheit. Then headache and vomiting, उलट्या होत असतात. Then pain in the eye socket, डोळ्यांच्या कोपऱ्यात दुखत असतात. Then the platelets are decreases, the white blood corpuscles are continuously decreases and that's lead to the internal hemorrhage आणि त्यामुळे आतमध्ये रक्तस्राव मोठ्या प्रमाणात होऊ शकतो. The different mosquitoes causes the different diseases like Aedes aegypti causes the dengue, that one female anopheles causes the malaria disease and the Culex mosquito is causes the elephantiasis. That is the Culex is born on the dirty sewage water. But the Aedes aegypti and the Anopheles, they grow in the clean water. So our surrounding is neat and clean. First patient of the swine flu is reported in Mexico 2009. This disease is caused first the pigs and then it contracts into the human beings. These swine flu viruses are spread through the nose, throat, saliva of that infected person or the pigs. Then symptoms of the swine flu: the difficulty in the breathing, pain in the body and sore throat. Sore throat means घशामध्ये खवखवणे. Diagnosis of the swine flu to the saliva of the patient infected person are sent in the laboratories. These laboratories are available in National Institute of Virology, Pune and National Institute of Communicable Diseases in the Delhi. Then AIDS, acquired immunodeficiency syndrome. It is caused by the HIV viruses, human immunodeficiency virus. In this case, victims suffer from the various diseases due to progressive weakness of natural immunity. Diagnosis of the AIDS cannot be confirmed without test in laboratories. ELISA test is used to confirm the AIDS. Then the symptoms of the AIDS are person specific.
We always remember that the AIDS cannot be transferred from person to another person, from sharing the food or by nursing the infected person or to touching that person, infected person. So our behavior with the AIDS patient must be normal. Infection through animals. Rabies is the viral disease. It is caused by infected dog, cat, monkey and rabies. The viruses enter brain via neurons. Hydrophobia is the important symptoms of the rabies. In this case, the patient can be extremely fear with water. Rabies is the fatal disease, प्राणघातक रोग आहे, and this fatality can be prevented by the vaccination with the onset symptoms are present. The symptoms are start from the 90 to 175 days. The symptoms are the aggression of the patient, hydrophobia and high fever from 2 to 12 weeks, fever for 2 to 12 weeks, exaggeration and hydrophobia. Now take your homework. Give the preventive measures of disease, dengue and AIDS. आपले हक्काचे मराठी चॅनल रायगड ओवी न्यूज चॅनल, सदैव आपल्यासोबत रायगड ओवी न्यूज चॅनल. नेहमी पाहत रहा, लाईक करा, सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करायला विसरू नका.